An aviel Hervé San Lucas. Penat kenta. A goude ma eus bet kalz o deus klasket urzia un dan evel eus an dar voudou bet kaset da ben en an touez, Hervez mo deus degaset diom arde a zo bet testou diwar vel, a dar ar pen kenta, hag a zo deuet da vez an servigerien ar gomz, meivez am eus kavet mat, goude ober un enklask pervez, war an oldraou a daleg an derou, ordenka hag o skriva dit, Theophilos en orus merbet, mas an avezi ez eo ar gelenadurez a c'heus resevet, un dra diar war. Bez e voe en amzer Herodes ur roue Judea, ur bellek, e anno Zacharia, eus rumat Abia, hag e briet eus lignez Aaron. A oa e c'hanno Elisabeth. Reiz e oan dao dirak doue, a kerzout a rein direbech, en ol c'hoc'hemennou a lezennou an otrou, met no devoa bugel ebet. Dre ma oa gaonach Elisabeth, a geid o dao war noat. A setu un deiz, met o Zacharia o c'hober e gargavelek dirak doue pa oa deuet tro e rumat, e c'hoar vezas ma voe galvet dre ar sort diouz giz ar velegiez da vont e bar santual an otrou evit kinnig an ezans. A gol en gruez ar bobl a oa ermez o pedi da goulz an ezans. Ogen, setu eil an otrou oc'h en em ziskouez dezan en e sav, en tu deoù da aoteur an ezans. Strafuliet e voe Zacharia ouz e welout a spon da gwezaz warna. Met an ael a lavaras dezan. Na spon ket, Zacharia, rak chilaouet eo bet da beden, da briet Elisabeth a c'hanno dit ur map, hag eroi dezan yann da anno. Un abeg a levenez hag a joausted e vezo evidout, a kalz en em laouenaio gant e c'hanedigez. Rak braz e vo dirag an otrou, ne vo na gwin, na e vach kreñv. Leun e vo eus ar speret santel, a dar e korf e vam, hag el lakay o kalz eus mibien Israel da zistreioù an otrou, o doue. Un e unan, hag er zo dirazan, gant speret a galou delia, evit distrei kallonou an tadou war zu o bugale, hag an dud disent war zu furnez ar de reiz, evit aozad an otrou ur bopl tuet mat. A Zacharia da lavarou d'an ael, diouz petra e welin gwirionez an drase. Rag me a zo koz, a ma friet a zo eid war noat. Hag an ael da respondezan, me eo Gabriel, hag en em zalch dirag an otrou. Kaset on bet da gomzouzit a da zegemen dit a c'helloù mat ma. Setu eta ma vezi mut eb galout komz muioc'h, betek an deiz ma te gwezo an trauma, dre nacheus ket kredet em lavarou hag a zeuio da wir c'houlz. E keitse, edo ar bobl c'hortoz Zacharia a souezet e oagn gant an amzer ma talle er santual, pa zeu az ermez ke c'helleken komzouta. Hag e komprenjon en devoa bet ur weledigez er santual, hag gen a zalc'he d'ober sinou dezo, met chomardeaz mut. Neuze e chuet gantan e zeizou zervich et istroaz d'ar ger, a war lec'han deizou se e konsevaz e briet Elisabeth a chomardeaz kuzet e pat pemp mis. Lavarou da re, setu petra en eus gret an otrou em c'haver en deizioù men neus sellet ouzin, gant madellez eviten a diwarnon ar pez a oa ma mes. E c'hwervet miz e oe kaset d'an ael Gabriel gant douet ur ger a Galilea, annoet Nazaret, da gaout ur wec'hez gwezlet e dimezit un den annoet Joseph, eus tiegez David. Hag anno ar wec'hez a oa Mariam. Hag an tred en e betek e lavaras bez laouen, leun a c'hras, an otrou a zo ganit. Hag i avad a voe strafuliet gant ar gerioù-se, oc'h en em c'houlenn petra oa ar salut-se. Hag an ael a lavaras dezi, na spon ket, Mariam, graz a c'heus kavet dirak doue. Setu ma vidou gerdez, a ma c'hani ur mab, hag eroi dezan Jesus da anno. Enez a vo braz, a mab an nuella a vo gret an ezan, hag an otrou doue ar roi dezan tron David, e dat. Ar den a rai war diegez Jacob da virviken,
hag telles ne vo fin ebet dezi. Neus e lavaras mardi d'an ael, penaos e c'hoarvezo kement se, pa n'an avezan ket ar gwaz. Hag an ael a respontas dezi, ar speret santel a zeuio warnout, a galout an uella a skolloio gant eskeut. Rak se eta da gruadur santel a vo anouet map doue. A gwell, Elisabeth da Gardes, setu men neus konsevet ur mab en e c'honzni, hag ar mizma eo ar c'hwervet evit an inni a veze anouet gaonach. Rak neus netra e vefe trec'h da c'hallout doue. A mardi da lavarout, setu servigerez an otro, a vo gret din hervez da lavar, hag eze az an el kuit diouti. En deizioù se e savas mardi, hag eze az mal warni war zubro ar menezioù d'ur ger eus broioù-da. Hag o vezan eit tre ti e Zacharia e saludaz Elisabeth. Met kerken ma klevaz Elisabeth salut mardia e tridaz ar c'hrua durdik en i c'hreis a leuniet e vo Elisabeth eus ar spert santel. Hag e yochas gant ur vouez kreñv en ul lavardout. Benniget out e touez ar groagez, a benniget frouez da gorf. A bellech e c'hoarvez ganin e teufet am c'haout mamon otro. Rak setu kerken a meo deuet da vouez betek ma diouzkwarn, en neus tridet ma bugelig em c'hreis gant al levenez. E eurus an inni eus kredet, rak sevenet e vo ar pez a zo bet lavar dezi a berz an otro. Hag e lavaras mardia, ma ene hag an braster an otro, a ma speret a gave levenez, e doue, ma salver, dremen neus sellet ouz izeldet a vatez, setu a vremañ ma vin anouet e veurus gant an ol rumadou. Rag an ol c'halloudeg en neus gret evidon traoù burzudus, an inni a zo santel e anno. Hag e drugarez en emasten a rumad da rumad, war gemen inni en neus douj an zoutan, diskouezet en neus nerz e vrech, a dispenned arde a zo brasoni en o c'halon. Diskaret en neus an dud c'halloudeg diwar zron, a guellet an dud izel. Arde naonieg en neus karget a vadou, arde bin vidig en neus kaset kuit ep netra, kemerdet en neus etrezioù vrech Israel e vugel, evit kaout sonjez e druez. Hervez men dev a prometet dontadou e kever Abraham hag e lignez da viken. Chomardeaz mardia war d'ur trimis gant Elisabeth a neuze e tistroaz d'ar ger. Elisabeth pa vo echu e c'hamzer ganti a c'hanaz ur map. E c'ham e zeien hag e c'herent o klevout en devo an otrou laket e drugardez da skedi en i c'henverd en em laouenaz hag evret ganti. Dan neiz vet deiz, e teujon da am droch ar bugel, hag e felle dezo e anva Zacharia, diouz anno e dat. Met e van mo tonet er gaoz a lavaras nan, anouet e vo Yann. Hag in da lavarot dezi, met neus den eskerentiez o tougen an anno se, neus e c'houlenjon dresin digan e dat penons e felle dezan e vefe anouet. Emma a c'houlenaz un dablezen hag a skrivaz warni Yann eo e anno, a souezet e chomaz an ol. Kerken avad, e voe digordet e c'henou, a distagellet e deat. Hag e komze o veuli doue, estlam a gwezaz war an ol am ezeion, a dre olvro ar menez eus Judea. E voe koz eus an darvoudou-se, a kemen inni a gleve komz an ezo, o mire en e galon hag a lavarde, petra eta a vo ar bugel-se, rag e gwerionez edo dorn an otro gantan. A Zacharia, e dat, a voe leuniet eus ar speret santel hag a ziouganaz en ul lavardout, ra vo begniget an otro, doue Israel, dre meo deuet da welout a da zaspren e bopl, a da sevel dim an nerz a silvidigez e tiegez David e serviger. Evel men devoa de gemenet en amzer wechal, dre c'henou e sent e brofedet, silvidigez evit an dieub diouz an enebourien a diouz daouar an ol dud a vagouzim kasoni. Evit diskouez trugardez e kenver an tadou, a kaout sonjez e emglev santel, eus al le en devoa touet da Abraham, an tad, e roje dim a c'hras da vez an dizaon. Bet tenet a dre daouar non enebourien evit e servigi, e rouan tellez hag e reiz der diraza,
a hed on olvues, a te bugelik, te vo anouet profet an uel merbet, ker zoudari a ziarog dan otru evit kempenentu, evit laka de boblia an aoud ar silvidiges, dele ar pardon eus ar pechedu, a balamor da gal on drugardezus an otru, on doue, al lakaio eol ar beurde da zon eus an nuel don gwelout, evit sklerdi jen arde a zezet en da valigen hag eskeud ar maro. Arden oc'h chamedou en ent ar peoc'h. Ar bugel a greske hag esperet a grenvai. Hag e chomaz e lerc'hioù distro beteg an deiz men em ziskouezaz da Israel. Eil penat. En deiziou se vo en bannet de gourchemen a berz Caesar Augustus evit en skriva ol dud an douar. An en skrivade kenta-se a voe gret pedo Curinus gwarnour Syria. Mon arrei an ol da lakad ou an oioù pepini de ger. Iosef a bignaz eus Galilea, eus ker Nazaret, da vro Judea, betek ker David an oet Bethlehem. O vezan ma oa eus tiegez a bro David da lakad e anno gant Mari e briet hag a oa gerez. Hag e pad medonien no e te az eviti an amzer da wilioudi. Hag e c'hanaz e mab kenta ganet. E valiuria ardeaz hag e lakad ardeaz en e c'hourvez en ur prezep. Dre ne oa ket plaz evito en ostaleri. Meserien a oa er c'hornat-se o chom neuze war ar meiz hag o c'hober get e pad an nons da ziwal o loenet. Un ael eus an otru a bardaz dirazo a gloar an otru a skedaz en drodezo ma voen spontet bras. Met an eil a lavaraz dezo. Na spontit ket. Rak setu ma tegemen an deoc'h ur c'heloumat hag ar doio levenez vraz d'an nol bopl. Ganet ez eus bet deoc'h hirio e ker David ur salver hag a zo a Christ, an otru. A setu ar sin evidoc'h, gavout ar defod ur bugelik maliurdet a gourvezet en ur brezep. Hag en un tol, e c'henem unanaz gant an ael ur bagad braz eus armead an naou e veli doue hag e lavaregn, Claude da zoue e lein an naou, a peoc'h war an douar d'an dud a blijdezan. Pa voe eid an eil diouto war du an naou e lavardaz ar veserien an eil de gile. Deommet a betek Bethlehem, a gwellom ar pez a zo c'hoarvezet, hag a zo bet diskleriet dim gant an otru. Hag e zejon, mal ou arno, hag e kavjon Maria a Joseph hag ar bugelik, gourvezet er prezep. O welout se, e c'han a vez dion ar welionez eus ar pez a oa bet lavard dezo di war ben ar bugel se. A kemen ini o c'hlevas a voe sebezet gant ar pez a gonte ar veserion dezo. Maria a vat a vire an aol drause hag a breder di war no en e c'halon. Neuze ez eaz ar veserien en dro, en ur rei Claude a meleudi da zoue evit kemen o devoa gwellet a klevet, ervez ma oa bet lavard dezo. A ben an eiz vet deiz merket evit am drocha ar bugel e voe roet dezan Jesus da anno, evel ma oa bet anouet gant an ael ar-drog bezan bet klouet e korf e vamm. Hag a ben an deizioù merket evit ar beurdi digez ervez lezen Moizez e kazion an ezan da Jerusalem da vezan kinniget d'an otru, evel ma zeo skrivet e lezen an otru. Pep map kenta ganet a vo gwestlet d'an otru. A da rei ur prof, elven ma zeo lavaret e lezen an otru ur de durzunellet pe zioù goulm yaouank. A bez e oa e Jerusalem un den e anno Simeon. Hag an den se a oa reiz hag a zoujans doue. Hag a c'hortoz e freal zidigez Israel hag ar speret santel a oa ganta. Diskleriet e war bet dezan gant ar speret santel ne welje ket ar marou a-raok dezan gwelout Christ an otru. Lusket gant ar speret e teuaz d'an templ. A pa voe degaset ar bugel Jesus gant e gerent evit ober diouz kustumoa lezen en e gaver e kemeraz an ezan e trezioù vrech hag e venigaz doue en ur lavarout. Bremañ, oh mestre, lezit ou servijeur, ervezou komz da dremen e peoc'h. Ra gwelet o deus ma daoulagat ou silvidigez, an inni oc'h eus aozet dirag an nol boblou. Goulou da sklerrijen ar broadou a gloar evit o pobl Israel.
E dad hag e vamm a estlam e eus ar pez a lavardet diwar ben, a Simeon o benigas hag a lavardas da vardia e vamm, gwell. Emma a zo laket da vezan discard a gatsao evit kalz en Israel, a da vezan ur sin a ene bies. A te, a vo treuzet da ene gant ar c'hleze, ma vo diskulet menons yu kalz a galono. Hag e oa ivez un dugan erez, Anna, mech van Nauel, eus meurdiad aser. Erdu e oa koz braz, goude e c'heurdet e de oa bevet 6 loaz gant e goaz. A neus e chomet intanvez, hag erdu e noad, a bevarugen vloaz, ne dech e kuit diouz an templ, o servigi doue nons deiz gant yun a peden. O te gwezout dan an poen, e stagas da veuli doue a da gomz eus ar bugel ouz kemenini a c'hortoze das prenidigez Jérusalem. A goude bezan sevenet peptra, ervez lezen an otru, et istrojon da Galilea da Nazardet o c'herd. Ar bugel a greske hag a grave, leun a furnez, a graz doue a wawarna. Bep bloaz, ez ae e geren da Jérusalem da genver gwell pask, pa voet deuet des aouzek bloaz e pinjoin da Jérusalem, ervez ma vez gred evit ar gwell. Met war lech an deizioù gwell evel ma tistroen d'ar gerd e chomaz ar bugel Jesus e Jérusalem eb gouzout de dut. O kredi edo gant ar c'henve a jourien e rejon yon devez kerzet, a neuze e klas jon an ezan e mesko c'herentiez a tudo an aodegez, a pa ne gaven ket e tistrojon da Jérusalem bepredouz e glask. A ben tridevez e kav jon an ezan en templ, a zezet e touez an doktoret, ouzo chilaou, hag o c'hober goulennou outo. A sebezet e chom e kemenini a gleve gant e skian hag e respontou. Ouz e welout e vanjon frommet hag e vamm a lavardas deza. Ma bugel, perag a c'heus gred e velse diom. Selta, da dad a me a oa ouz da glas gant kennet bras. Hag e respontas dezo, perag eta am klasker. Nous or ket am eus da veza gant traumazat? Bet din ne komprenjon ket ar gomz a lavarde dezo. Disken a eurdi gant to hag e teuaz dan zart, a suja arde dezo. E vamm a virde an aol drause ne c'halon, a Jesus a greske en furnez, en ment hag en gras, dirag doue a dirag an dut. Trede penat. Ar bemzek vet bloavez eus impaleriez Tiberius Caesar pa oa Pons Pilat gwarnour Judea, Herodes tetrarch Galilea, Philippe evreur tetrarch Iturea abro Draconitis, Alisania tetrarch bro Abila, dindan ar veleien veur Anna a Caifas, echenem roas komz doue da glevout da Jan, map Zacharia en dezers, a mon areas dreol vrou ar Jordan en ur emban ur vadezian a binigen evit distor ar pechedou, evel mazeo skrived e leor komzo ar profet Isaia. Ur vouez o krial er gwelech. Kem peni den an otru, kom pezi de weno dennou, pep traoniet a vo leuniet, a pep menez, a pep krechien, a vo izellet, a c'hil droioù a vo krenet, hag an entous skoazelleg a vo kompezet, hag e welo pep kruadur silvidigez doue. Lavarout arde e tad an engruezioù tud a zerrede evit bezan badezet gantan, gorat neret, piouen neus desket deoc'h techout diouz ar gont ar ton, gridit a pinigen werion a zougo fruez, a nit ket da lavarout en noc'h unan, on tad eo Abraham, rak me lavar deoc'h e c'hell doue eus ar veinmañ sevel bugale da Abraham. A vremañ emañ ar vouchal ouz gruizioù ar gwez. Kemen gwezen eta na dolke fruez mad a vo troc'het a slapen en tan. Hag e c'houlenne an engruezioù tud digantan, petra ta zo diom d'ober. A respond arde dezo, an neben neus diouvantell, rei unan dan inin en neus ket, hag an neben neus bouet, ober kemendal. Publikan e divez a zeuaz evit bez an badezet, hag in da lavard dezan, mestr, petra zo diom d'ober. Hag e respontas dezo, na c'houlenit netra en tual d'ar pez a zo divizet deoc'h. Soudarde divez a c'houlenne digantan, ni petra zo diom d'ober. Hag e lavardas dezo, na walgasit den ebet, na ziskuilit den ebet e gao,
a tremenit gant o kopr. Evel medo ar bobl war chet a men em c'houlenne an ol en o c'halonou diwar ben Yann a gen e vefe ket a Christ, e roaz Yann e respond en ur ziskleriad an ol, me ou pa des gant dour, met don a ra unan galou dusoc'h egedon, a nedon ket de lezek da ziskoul ma kordeen e sandalennou. Ou pa dezo er speret santel hag en tan. En ez orn emañ ar bal ou enterez da beurnetad e leurdiad, a da serdi ar gwiniz en esolier, ar pel avat o devi ar raio en un tan na varfket. Gant an ol brezegennou se hag e leiz ar real e tege mennet ar bobl a c'helloù mat. Met Herodez an tetrark hag a oa tamalet gant Yann en abeg da Herodias, grueg evreur, hag en abeg d'an ol zerou goberou gret gantañ, a lakaz an torfet-mañ war ben an ol real, serdi ar reaz Yann prison. Neuze pa oa bebadezet an ol bobl, e pad ma oa badezet Jesus ivez, a ma oa opedi, e ti gorzaz an neu, hag e ti skenaz ar speret santel warnan din d'an stum ur c'horf, evel ur goulm, hag e teuaz ur vouez eus an neu, te eo ma map muiañ kardet, ennoù de meus laket ma levenez. Jesus, pastagas da brezek, a oa war d'oro tregont vloaz. A mab e oa war a gredet, da Joseph, mab Eli, mab Mazat, mab Levi, mab Melchi, mab Yanne, mab Joseph, mab Matasias, mab Amos, mab Nahum, mab Esli, mab Nagai, mab Moas, mab Matasias, mab Semein, mab Yosech, mab Yoda, mab Yohanan, mab Ressa, mab Zorobabel, mab Salaziel, mab Neri, mab Melchi, mab Addi, mab Kosam, mab Elmadam, mab mab Jesus, mab Eliezer, mab Yorim, mab Mazat, mab Levi, mab Simeon, mab Juda, mab Joseph, mab Jonam, mab Eliakim, mab Melea, mab Menna, mab Matasa, mab Nazam, mab David, mab Yesse, mab Yobet, mab Boaz, mab Salla, mab Naason, mab Aminadab, mab Admin, mab Arni, mab Esrom, mab Fares, mab Juda, mab Jacob, mab Isaac, mab Abraham, mab Tarda, mab Nahor, mab Seruk, mab Ragau, mab Falek, mab Eber, mab Salla, mab Cainam, mab Arfaxat, mab Sem, mab Noé, mab Lamech, mab Masusalla, mab Enoch, mab Yaret, mab Malileel, mab Cainam, mab Enos, mab Ses, mab Adam, mab Doue. Pevar e penat. Jesus, leun eus ar spert santel, a zistroaz eus ar Jordan, hag a voe renet gant ar sperdet d'ar gweler. Enno, e pa daou eugen devez, e voe temtet gant an diaoul. Ne zebras tam ebet e dou gant deizioù-se, a pa voe niechu, en de voe naon. Hag an diaoul a lavardas deza, mar dout mab doue, lavar d'ar men ma, donet da vez a barda. Met Jesus a respontas deza, skrivet eo, neket diwar varda nemeken ne vevo an den. An diaoul neuze a gasas an ezan war nuel, a ziskouezas dezan en ur predigamzer ol rouantelezioù an douard hag a lavartas dezan, dit eroin an ol c'halloudousse, a gloar rouantelezioù an douard, ar hag e tremadaou ar neze o belaket. Hag e rei ardan da neb a feldin. Te eta, mas touez dirazon, e vo dit te ol. Met Jesus a respontas deza, skrivet eo, an otrou da zoue a azeuli, a dezan epken e a renti da zoujans. E gaz ar reaz neuze da Jeruzalem, hag e lakad war lein an templ, hag e lavardas deza, mar dout mab doue, en em do lac'hant an traoñ, a rak skrivet eo, gourc'hem en ardaio evidout e DLS, evit mas tiwalign, a c'hoaz, da zougen ardain en o daouarn, gant naon a stokfez da droad ouz ur men. Met Jesus a respontas deza, lavardet eo, ne demti ket an otrou da zoue.
hag o vezan implijet pep stum tentadur ez eaz an diaoul diout tamm betegen degouez mat. Distrei ar deaz Jesus da Galilea, din d'an nerz ar speret, hag ar vrud an nezan ar dedas dre an ol vrdo trozro. Gelen ar de en o sigan synagogennou a meulet e veus egan an ol. Don ar deaz de Nazaret ellech ma oa besavet, hag ezias, vez e voaz, da zeiz ar sabat dar synagogen. A sevel ar deaz en e sav, evit ober al lenaden. Roet e voedezan leor ar profet Isaia, hag o vez an dirollet ar leor, e kavaz an ardout maz eo skrivet ennan. Speret an otrouz o warnon, ardak ma o levet, ma sakret en neus, ma chasset en neus da zegemen, a c'helou mat d'ar beordion, da emban d'ar brison idi o diobidigez, a d'an dalled o distro d'ar gwellet, da rei d'ar re wasket o frankis, a da emban ur bloavez a chras a berz doue. A drolla ar reaz al leor, en rei en dro d'ar serviger, a mon en e goazez, a selou an ol synagogen a barde warna. Neuze estagas da lavarout dezo. Ierio, e te da wir al lavar seus ar skritur o deus klevet o tius kwarn. An ol ar detesteni dezan, hag a oa souezet gant ar c'homzou kerd a zeu eus e c'hennou. Ma lavarin, daoust an neget enez ma Piozef? Hag en da respondezo, ep mar ebet, e lavar fot din a c'hren lavar ma, me disin en em yachad a unan, an trauken braz on eus klevet a eus gred evit Kafarnaoum a graman ives espro. Hag e lavar da c'hoaz, e gwirionez, me lavar d'or, profet ebet, ne vez degemeret mad en evro, a da sur me lavar d'or, e oa kalz a intanvezet en Israel en amzer Elia, pa voe seret an noab e pat 3 bloaz a c'hwer mis, en doarem a c'hoarvezaz ur gernez vraz dre ar vro a bez. A koulskoudet da gaudini an nezo ne voa kaset Elia, nemet da gaud an intanvez eus Sardepta e Brosidon, a kalz a dud laur a oa ivez en Israel, da vare a profet Elisea. A koulskoudet ini an nezo ne voa glanet nemet Naaman ar Syriat. Leun a fulor e oan ol synagogen o klevout kemense, a gin o sevel devunta mez eus kerd. A de gaz betegen tardoz eus ar menez ma oa savet o c'her warna evit est lepel d'antraon. En avad o tremen dre o c'hreiz a iaz kuit. Disken ar reaz neuzet hag ar Farnaoum, ker eus Galilea, a kellen ar re an dud d'an deizioù sabat. Souezet braz e oan gant ar genadurez, rak gant belie komz e outo. Bez eo ar synagogen, un den hag a oa ennan speret un diaoul udur, en em lakad ar reaz de youchal gant ur wez kneo. Ah, Petra, graskez, ouzim ni, Jesus a Nazaret! A deuet out d'an distruja? Gouzout a ouzan, piou tez an doue. Jesus en gour drouzaz, o lavarout. Taf, a ker mez eus an dense. An diaoul neuze ouz en strinkad an doar di kreiz an dult, a yeaz mez eus an den eb ober droug ebet deza. Ma kouez a sebez war no ol, hag e lavarin an el de gile, petra eo se. Ma c'hochemen gant galou da nerz d'ar speredou udur hag ez eon meiz. Hag ar vrud an neza en em skigne e pep lec'h dre ar vro. Jesus o sevel hag o kuitad ar synagogen a antreaz eti Simon, mam ger Simon a oa dalchet gant un derzien vraz. Hag e bedi ar rejod eviti. Hag en oc'h en em zechel a eus dezi a c'hochemenas d'an derzien hag ez eaz an derzien diouti. Kerken e savas hag en em lakas do servijan. Da var e kuziol, an ol dud o devoa klanvourien dalchet gant klanvet pe glanvet. O de gasas deza, hag en ur alsten ez orn war bebini a barde an ezo. Droug sperdeit ouivez a yae mez eus kalz, en ur grial hag en ul lavarout, te eo mab doue. En avat, o gour drouze an no lezeket da gomz ar a gouz da regne e oa en a Christ. Pa voe deuet an deiz et teaz mez hag ez eaz de lec'h distro. An en grouezioù tud hag a oa ouze glask, a zeuaz neuze betegenna. A dechel a rein warna evit ma nedaje ket diouto. Median a lavardaz dezo,
Da cherdiu a alives et le an degemen kelou madrugant les due, ar da gevit seon bet kaset, a geveuze o prese gar synagogen nu Galilea. Echuom gant ur beden evit breiz. Breizis, kouezom d'an daolin, a gep fal galoni, pedom Jesus da gemer truez ouz ur broni, breiz diskardet, ur pilet ne beutoc'h a skedo. O ardo douar c'hord nawak, na dinval e veuzo. Breizis, pedom a galon, ma voat savet breiz, en I c'herd evel gwechal, gant e yez hag e fei, eb fei gristen brouioù ne c'hellbe a urzbet, eb brezonek, ken nebet ne c'hellbe a breiz ebet.